Hay que traer el patito. Hola, hoy estamos en un nuevo video donde estamos haciendo una fogata. Estamos en otro nuevo video. ¿Cuál una fogata? ¡Patito! ¡Acá está el patito! Un pato, ahí hay un pato. ¿Quieres mostrar tu cara? ¡Mátalo! Mira, patito. Mátalo a la mamá. Patito, lo vamos Mira, a meter al patito, acá está el patito. Adiós, Espérate, patito. aquí. Adiós, patito. No, a ver esto. No, ya le puse un pedazo de cartón y ya lo... Se tiene que envolver en esto. ¡Ay, ya se está prendiendo! ¡Qué pro! Pobre patito, graba el patito. pero ya se está apagando. Ponlo encima del patito. Pobrecito patito. Entonces vean. Che, graba bien. No, el Cristo ya le puse el cartón. Cristo, ya la estoy fumigando. Déjalo. Mona, ya no, ahorita espérate. Ahí está. Patito. Ahora lo sacamos y ya ven cómo se ve. El patito ya se ve. Sus ojos. Patito. Patito pro. Pobre patito. Patito Pro Max. Patito, broma. A ver, préstame el palo. Mueve el patito para acá. Hola, y vamos a hacer, lo hubiéramos decidido en caldo. Caldo. Pobre patito en Se caldo. está haciendo negro. Negro. Pato negro. Ay, quítate. Pato negro. Acá. Ay, mira, negro. Estoy tomando un video. ¡Patito! Ahora más. A ver, ya hay que sacar el patito, ¿no? No, todavía no, ahorita. Pero se nos va a hacer ceniza. Pues que se haga A ver, ceniza. hay que ver. Ya se va a apagar. Pobrecito patito. ¡Ah! Chinga. Madre. A ver, ya nadie le mueva. Pobre patito. Voy a echarle algo ceniza. Aquí puedo Va a ver. descanse patito. Oye, no hay que ponerle todo ese cartón ya de una. Fuerte. Pero doblado, ¿no? ¿No que es para la antorcha? No, ya ni modo, ya. Guarda poquito y ya. Ahí está. A ver el pato. Adiós, patito. Vamos a sacarte. Patito, a ver. Pobre patito. Se hizo ceniza. ¿Dónde está? Ya no Aquí está. está. ¿Patito? Pero espérate que se volar eso. Alguien que alumine porque se ve como... ¿Alumine? Sí. Miren, Ahí aquí está, está. Ahí está el patito. ¡Ah! Ay, mis ojos. ¡Patito! ¿Quién se echó un pedo? Fue el Benito. Benito se echó un pedo, o sea. Ahorita va a ser el pedorro. Sácalo acá. Espérate, mami. No, vamos a quemar al Benito. Esto es muy caliente. A ver, por Espérate. hay otro negro. Otro negro y otro negro. Te ayudo, puedes. Saca al pato, al negro. Negrito, El patito negrito. No se ve que es negro. Se hizo chiquito. Ok, ya hay que prenderlo ahora sí. Acá está el patito negrito. El chichino. Creo que este video se va a tratar de este patito. Dejen un F en los comentarios por el patito. Su cabeza. En los Dile que comentarios que sí. todos digan F. Vean, se pegó. Está todo cenizo. Esto sirve como carbón, ¿no? Patito. Maldito. No me falta lavarlo y ya mostrarlo. Ajá, pásalo. Y que Cristo lo vaya a Hacemos una pausa. Pausa. Ay, no se ve. Ya me muero. Su Lávalo. Mira. Saca harto humo. Ponle chorro en el agua ya. Así quedó el patito.
Que sea todo. Todos en Todo los ya comentarios está. pongan F. Vamos a lavarnos de nuevo. Negrito. Si quedó el pato negro. Patito negro. Bueno, pues hacemos pausa. Tenemos que algo subir en esa puerta. Creemos que está abierta. Ok, vamos like para la segunda parte porque ya se terminó este video y en la segunda parte vamos a grabar Transición épica. acá. Adiós.